Buenas tardes, mi nombre es César Iván Maldonado Rocha. Vengo a presentarles el tema de la contaminación ambiental o polución. Es la introducción de sustancias u otros elementos físicos en un medio que provocan que éste sea inseguro o no apto para su uso. El medio ambiente puede ser un ecosistema, un medio físico o un ser vivo. El contaminante puede ser una sustancia química o energía, como sonido, calor, luz o radiactividad. Es siempre una alteración negativa en el estado natural del medio ambiente y por lo general se produce como consecuencia de la actividad humana, considerándose una forma de impacto ambiental. La contaminación puede clasificarse según el tipo de fuente de donde proviene o por la forma de contaminante que emite o medio que contamina. Existen muchos agentes contaminantes, entre ellos las sustancias químicas como plaguicidas, cianuro, germinicidas y otros. Los residuos urbanos, el petróleo y las radiaciones ionizantes, todos pueden producir enfermedades, daños en los ecosistemas o el medio ambiente. Además existen muchos contaminantes gaseosos que juegan un papel importante en diferentes fenómenos atmosféricos, como la generación de lluvia ácida, el debilitamiento de la capa de ozono y el cambio climático. En mi opinión, yo creo que la contaminación obviamente es muy mala para el medio ambiente y el planeta. Pero a mí me molesta mucho que la mayoría de veces le echen la culpa a los humanos que viven una vida cotidiana, que por tirar un papel o un bote de basura en el piso no hace tanto daño como las empresas que tiran sustancias químicas o cosas así a los ríos o a las playas, y a esas no se les dice nada. A mí me molesta mucho eso y no me estoy manifestando en contra de ello, solamente quiero decir que pues a mí se me hace algo muy hipócrita que las empresas hagan campañas para evitar la contaminación cuando ellos son la fuente principal de contaminación en el planeta. Y pues ya. Ese es el tema que yo traté en el PIA de esta materia. Espero que sea de su agrado y gracias.